Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le-oˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon a biˇ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ awˉ tuˬ ba pa 17 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, yawˬ nyi htaꞈ k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 43 ka naˉ 10, 19 hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ ve, A shehˍ htaˇ hpehꞈ taˉ peuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi chehˇ-oˆ. Ngaˬ k'awꞈ caˉ te tuˬ ve kanˉ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ law nyi taˍ-oꞈ. Chi beuꞈ kaꞈ awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la chehˇ taˍ peuˬ leh, nawˬ hui g'a mawˬ chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ heh puiˉ hk'aw lo yaꞈ k'aw teˇ caˆ k'awꞈ te pawnˬ leh, oˇ kaˬ lo iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui awˬ pon ngaˬ tawˆ la piˇ tuˬ yoˬ. A shaꞈ teꞈ pyawˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ g'aw nyi puiˉ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ g'aw nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ g'aw nyi g'a ve geh teˇ geh ngaˬ hui hpanˍ laˬ taˉ peuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Ngaˬ hui hpanˍ laˬ ve awˬ yanˇ k'o, ngaˬ hui hpanˍ laˬ ve awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve, hpehꞈ aˉ ve kaꞈ cawˬ ve, maˇ hpehꞈ gaˇ kaꞈ hpehꞈ aˉ taˍ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, hpehꞈ gaˇ ve hpehꞈ aˉ htaˇ k'o ha lehˬ jaˇ ve, maˇ hpehꞈ gaˇ ve g'a hpehꞈ aˉ htaˇ k'o hpehꞈ bawˬ jaˇ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hpanˍ laˬ ve pa taw, oˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ yaꞈ nyi chi teˇ hkui ngaˬ hui htaꞈ pfuhˇ nehˉ a ve maˇ heˆ k'oˆ ve chi shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpuˇ aˉ ve hpehꞈ aˉ ve yaꞈ hk'aˇ peuˬ aˉ ve maˇ ce beuꞈ maˇ heˆ-o ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te g'a k'o, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve k'oˆ ve chaw gaˬ la ve, a shaꞈ teꞈ maˇ pyawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi oˉ peunˍ aˉ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ pfuhˇ toˇ a ve pa taw, oˇ laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ k'o maˇ hpehꞈ sheˍ la sheˍ ve htaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ maˇ pyawˬ ve. A shaꞈ teꞈ pyawˬ gaˇ k'o, peunˍ aˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ baˬ ve hk'e le, awˬ g'uˇ suhˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ dawˇ nyi leh, yaꞈ nyi hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ yehˇ teˇ hkeh cawˬ ve ceˇ. Yawˇ kaꞈ yawˇ a shaꞈ teꞈ aˉ ve hpehꞈ aˉ ve teˇ hpaˍ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ k'o hk'a dehꞈ bvuhꞈ leh doˆ a ve, g'a hpuˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve dawˇ haˍ dawˇ tuˬ ve kaꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ leh doˆ a ve, k'o g'a hpuˇ maˇ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ bvuhꞈ aꞈ keu a ve chaw, yawˇ ve taˇ po aꞈ biˇ ve ceˇ. Chi pa taw yawˇ pfuhˇ a leh poˬ toˇ ve haˍ laˇ ve, oˇ ve aꞈ nyi leh hk'awꞈ tawˍ leh oˇ chi aꞈ k'oˆ piˇ ve, Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ meh chi hk'e taˇ pawˆ pfuhˇ toˇ a le k'o, ngaˬ g'a hpuˇ aˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ bvuhꞈ doˆ a ve k'oˆ ma, ha lehˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ doˆ a ve, maˇ ha lehˬ ve kaꞈ cawˬ doˆ a ve, nawˬ peuˬ aˉ ve awˬ ceuˬ taˇ dawˇ nyi loˬ nawˬ poˬ haˍ vaˬ k'oˆ piˇ ve, maˇ na, ngaˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve ngaˬ doˆ pfuhˇ a ve k'oˆ ve, k'o teˇ nyi gaˬ leh ngaˬ chi doˆ pfuhˇ a ve maˇ jaˇ ve pa taw poˬ maˇ gaˬ leh ce ve awˬ hk'oˆ, ce teˍ leh tawˆ la k'oˆ k'awꞈ hteh leh miˬ chaˇ hk'oˆ tehꞈ ve hk'awꞈ tawˍ chi g'a mawˬ ve aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ ve, chi ve ngaˬ doˆ pfuhˇ a ve chi ngaˬ ce teˍ laˇ ve tawˆ la k'oˆ kaꞈ hteh-oˬ k'ai maˇ gaˬ-oˬ k'oˆ ve, ngaˬ nawˬ aꞈ k'oˆ piˇ-oˬ ve leh peuˬ aˉ ve awˬ ceuˬ aꞈ nawˬ taˇ pfuhˇ k'oˆ piˇ ve nawˬ pfuhˇ a ve k'oˆ ve, peuˬ aˉ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chaw nawˬ g'a hpuˇ aˉ ve aꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon ceh ve, nawˬ pfuhˇ toˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Peuˬ aˉ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chaw nawˬ aꞈ g'awˬ ce laˇ ve nawˬ poˬ maˇ g'a tuˬ ve htaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ lawˬ. Nawˬ tawˆ la k'oˆ nawˬ ve poˬ k'ai g'a tuˬ ve a yeˇ uiˍ a tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'oˆ ve tawˇ pa hehˉ a poˍ ehˉ kaꞈ cawˬ ve. Ngaˬ hui chaw yaˇ chaw hpehꞈ aˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ puiˉ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ 43:18 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ ve, A sho-eˬ htaˇ hpehꞈ taˉ peuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ taˇ k'awꞈ dawˇ nyi chehˇ-oˆ. Hpehꞈ aˉ ve awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ chaw a shu te le G'uiˬsha te piˇ a ve, nawˬ hui awˬ pon laˬ htaˇ ngaˬ te aˉ laˇ ve ceh dawˇ nyi leh oˇ ve ceh k'aoˍ chehˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ hui awˬ maˇ mawˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ k'awꞈ te tuˬ ve kaꞈ nawˬ hui maˇ mawˬ. Ngaˬ G'uiˬsha k'oˆ ve chaw oˉ poˍ aˉ htaˇ nawˬ hui htaꞈ te aˉ laˇ ve G'uiˬsha k'aꞈ hpehꞈ ve, yaꞈ nyi nawˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha k'aꞈ hpehꞈ ve, shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui geh k'awꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, ngaˬ G'uiˬsha k'oˆ ve chaw co co taiˍ taiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, Chiˇ mvuh liꞈ 90 awˬ taw ehˉ nyi awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chi maˇ te hpanˍ sheˍ kaꞈ ngaˬ G'uiˬsha awˬ cawˬ a ve, Tawˇ k'ai liꞈ 3:14 awˬ hk'aw lo ngaˬ hpehꞈ ve hk'e le ngaˬ hpehꞈ chehˇ ve, Heˍbrehˇ 13:8 awˬ hk'aw lo, aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ peˍ maˇ pa ve ngaˬ hpehꞈ ve, chi pa taw ngaˬ k'oˆ chehˇ ve nawˬ hui a, peuˬ aˉ ve awˬ lawn a ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi chehˇ-oˆ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te laˇ tuˬ ve htaꞈ k'awꞈ law nyi taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ a shaꞈ teꞈ pyawˬ gaˇ k'o, hpehꞈ aˉ ve awˬ lawn dawˇ nyi k'o dawˇ haˍ ve, oˇ sheˉ lai ve naˉ, chi hk'e ma ma cawˬ aˉ taˉ-oˬ ve sho-eˬ ve chi hk'e te ceh te aˉ taˉ-oˬ ve co beuꞈ maˇ mawˬ ve k'o, nyi ma haˍ ve, sheˉ lai ve cawˬ ve peuˬ aˉ ve awˬ yanˇ k'o, maˇ hpehꞈ la sheˍ ve a k'awꞈ dawˇ nyi k'o, oˇ ve chaw nyi ma hk'aw awˬ vuiˬ hpehꞈ ve. Oˇ ve k'o a shaꞈ teꞈ maˇ pyawˬ ve, chi pa taw a shaꞈ teꞈ pyawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw, aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'o, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, Peuˬ aˉ ve awˬ yanˇ lehˬ, nawˬ awˬ pon ngaˬ awˬ pon shaˍ laꞈ lonˉ yoˬ. Yawˇ geh henˇ yuˬ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Peuˬ aˉ ve awˬ yanˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ taˉ ve awˬ ceuˬ k'oˆ chaw yaꞈ nyi hk'a gaˬ pfuhˇ toˇ a tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw henˇ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te henˇ yuˬ tuˬ le. G'a hpanˍ laˬ-oˬ ve ngaˬ hui yaꞈ nyi maˇ cawˬ ve pa taw, leuˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'o leuˇ baˬ haˆ loˬ. Taˇ dawˇ nawˇ chehˇ, leuˇ baˬ cawˇ ve leuˇ baˬ haˆ hpehꞈ-oˬ ve awˬ bon maˇ cawˬ nawˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ chehˇ kaꞈ, venˇbaˆ hpehˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'o venˇbaˆ hpehˇ piˇ-a loˬ. Nawˬ yuˬ tiꞈ-a leh nawˬ tsuhˆ tiꞈ-a leh venˇbaˆ maˇ hpehˇ g'a k'o nawˬ nyi ma shiˍ chi-a, kanˉ hk'a dehꞈ te maˇ g'a leh awˬ suhˍ maˇ pawˆ g'a ve pa taw nawˬ htaꞈ naˬ tcuh laˇ ve, leuˇ baˬ piˇ-a haˆ, venˇbaˆ hpehˇ baˬ piˇ-a. Nawˬ htaꞈ te-a laˇ ve awˬ bon cawˬ k'o awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ haˉ k'oˆ piˇ, awˬ bon teˇ maˬ teˇ k'o nawˬ hk'a dehꞈ pfuhˇ toˇ haˍ tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ te laˇ ve, laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ hpuˇ tcuh laˇ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Heh la tcuh laˇ ve ngaˬ hui htaꞈ heh la yeˬ la tuˬ awˬ pon te laˇ chehˇ ve, chaw ponˬ taˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ nyi leh k'aoˍ chehˇ ve chaw hpehꞈ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Shuˍ htaˇ k'o ngaˬ hui ve chaw mawˇ a puˍ a piˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve teˇ yanˇ k'oˆ hk'e, oˇ htaˇ jaˍ paˍ co-e htaˇ k'oˆ ve le. Oˇ htaˇ miˬguiˬ hk'oˆ maꞈ lonˉ hpehꞈ htaˇ, oˇ htaˇ jaˍ paˍ co-e htaˇ, ngaˬ hui co-e htaˇ k'oˆ laˇ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Yaˇ ehˉ hpehꞈ ve k'o, peuˬ haˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ k'aoˍ laˇ k'o chaw chaw yaˇ ehˉ hpehꞈ ve k'o, peuˬ haˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'aoˍ leh, nyi ma sha chehˇ leh yawˇ hk'aw yawˇ yaˍ ve te chehˇ ve chaw k'oˆ ve kaꞈ, teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve. Awˬ lawn k'o, oˇ ve peuˬ haˉ ve yawˇ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ ve peuˬ haˉ ve. K'o peuˬ haˉ ve chi peuˬ haˉ piˇ loˬ, taˇ k'aꞈ taˇ dawˇ nyi chehˇ leuˉ baˬ loˬ, venˇbaˆ hpehˇ baˬ loˬ. Awˬ bon cawˬ haˉ ve k'o, htaˇ ngaˬ hk'e te aˉ laˇ ve k'oˆ leh nawˬ g'a caˇ g'a dawˬ htaˇ teˇ k'o awˬ bon dawˇ nawˇ puiˉ ve chi, ngaˬ hui peuˬ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ pon k'o, ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ yaꞈ nyi pfuhˇ toˇ a tuˬ ve chi aˬ htoꞈ ma le, awˬ bon dawˇ nawˇ puiˉ ve teˇ maˬ ceh peuˬ k'o, taˇ pfuhˇ a loˬ. Hk'a peu-eˬ liꞈ baˬ piˇ a htehꞈ k'awˇ hehꞈ loꞈ-e k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi maˇ k'awꞈ gaˬ laˇ sheˍ shawˉ pawˍ chi. Oˇ ve awˬ pon taˇ dawˇ haˍ taˇ dawˇ hkiˉ k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh G'uiˬsha k'oˆ a ve law, ngaˬ k'awꞈ caˉ te tuˬ ve kanˉ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ htaꞈ law nyi taˍ k'oˆ ve law le. G'uiˬsha k'awꞈ caˉ te tuˬ ve kanˉ awˬ suhˉ k'o chaw maˇ te maˍ laˇ sheˍ. Te tawˆ la tuˬ ve oˇ ve htaꞈ law nyi k'oˆ ve chi shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ k'oˆ chehˇ ve. Chi beuꞈ kaꞈ oˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la chehˇ taˍ peuˬ leh nawˬ hui mawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ heh puiˉ hk'aw lo yaꞈ k'aw teˇ caˆ te pawˍ leh, oˇ kaˬ lo iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui awˬ pon tawˆ la piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve. Chi pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw nawˬ hui teˇ hpaˍ oˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ tawˆ la taˍ ve awˬ lawn taˇ k'aoˍ. Daˍviˆ jawˇmawˇ awˬ co-e teˇ co peuˬ teˇ co-e te leh, Yeˍhkawˇneˇ hui awˬ co-e gaˬ leh awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ maˇ co-e, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ mehˉ ve kaꞈ nawˬ hui taˇ k'oˆ chehˇ. Yaꞈ nyi shu ceˬ g'a hpehꞈ chehˇ a kaꞈ, G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ ponˬ laˇ k'awꞈ te laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ chaw laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Maˇ te maˇ gaˬ la sheˍ naˉ, aˬ htoꞈ ma ve cawˬ le, ka tiꞈ cawˬ ve. Ngaˬ k'awꞈ caˉ te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ law nyi taˍ. G'uiˬsha chi aˉ nyi htaˇ ve G'uiˬsha mehˆ, yaꞈ nyi ceh G'uiˬsha mehˆ, shawˉ pawˍ ve G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha k'awꞈ te tuˬ laˇ, G'uiˬsha k'awꞈ caˉ te tuˬ ve kanˉ cawˬ taˍ ve k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ cawˬ taˍ ve. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te haꞈ yuˬ tuˬ le. Nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ pon ngaˬ hui nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ hpawˇ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw chi hk'e te haꞈ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. Daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ dawˇ law taˍ. Nawˬ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve k'o, awˬ shiˍ awˬ nu g'a tuˬ ve, nawˬ hpu shi ca leh taˇ kaˍ te k'o paw sha la tuˬ ve, nawˬ cuˇ yiˍ caˇ k'o cuˇ yiˍ g'a tuˬ ve, nawˬ kanˉ teˇ maˬ maˬ te k'o hpehꞈ la tuˬ ve a k'o dawˇ law taˍ. Daꞈ jaˇ ve hpehꞈ la tuˬ dawˇ law taˍ. Maˇ hpehꞈ tuˬ maˇ hpehꞈ la sheˍ hpehꞈ la tuˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ teˇ hpawˇ lo aˬ htoꞈ ma le, haiˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la k'o kaꞈ hk'aˬ hk'e te hkanˍ yuˬ tuˬ kaꞈ gu a taˍ k'oˆ ve. Daꞈ jaˇ ve htaꞈ hpehꞈ la tuˬ nawˬ dawˇ law laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ pon, nawˬ dawˇ haˍ ve hk'e le maˇ hpehꞈ la k'o kaꞈ k'awꞈ hkanˍ yuˬ leh haꞈ yuˬ g'a tuˬ kaꞈ dawˇ law a taˍ. Chi pa taw ngaˬ hui naˬ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e te le bon lawˬ bon lawˬ k'oˆ a shu g'a na e tuˬ tiˉ dawˇ ve, na e laˇ k'o G'uiˬsha htaꞈ bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ law hpehꞈ ve hk'e le, maˇ na e leh suh laˇ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ hkanˍ yuˬ g'a tuˬ g'a k'awꞈ gu a tuˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui chaw yaˇ laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ caˉ daꞈ leh le, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ caˉ daꞈ leh awˬ lawn k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ laiˉ ceuˬ ve hpu tcuh laˇ tuˬ sheˍ, laiˉ ceuˬ ve htaꞈ te laˇ tuˬ sheˍ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve g'a g'a tuˬ sheˍ, ngaˬ hui maˇ hpuˇ gaˇ ve g'a k'awꞈ hpuˇ tuˬ sheˍ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ hk'a shuˍ yoˬ. Chi pa taw laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ pon taˇ dawˇ haˍ k'oˆ ve, taˇ dawˇ hkiˉ k'oˆ ve, taˇ kawˆ k'oˆ ve, 365 pawˆ hk'a gaˬ k'oˆ taˍ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Liꞈ hpu hk'aw k'o 365 nyi cawˬ ve, teˇ nyi le kaꞈ taˇ dawˇ haˍ taˇ hkiˉ taˇ kawˆ awˬ lawn k'o G'uiˬsha k'awꞈ caˉ te laˇ tuˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ taˍ ve, ngaˬ hui maˇ suh sheˍ ve ceh ceh, G'uiˬsha k'awꞈ te laˇ tuˬ ve awˬ bon k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ a ve, daꞈ jaˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ gu law a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui maˇ dawˇ law a ve haiˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la k'o kaꞈ hkanˍ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon, haꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon gu law a k'o, shawˉ pawˍ awˬ pon kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. K'awˇ hehˍ lawˬ ehˍ k'ai tuˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, a shaꞈ teꞈ pyawˬ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi yoˬ. A shaꞈ teꞈ pyawˬ ve lehˬ, aˉ nyi htaˇ kaꞈ maˇ heˆ, shawˉ pawˍ kaꞈ maˇ heˆ, yaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ pyawˬ tuˬ loˍ ve, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ pyawˬ gaˇ k'o, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le? 118 pawˆ biˇ ve chi ve awˬ tawehˇ 24 awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi lehˬ G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a te chehˇ a veuˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˆ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yawˇ nawˬ hui htaꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ 6 teꞈ 34 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve g'a cawˬ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Heˍbrehˇ liꞈ 3:13 awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Piˇliˇpiˆ liꞈ 4:13 awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ g'a yaꞈ piˇ, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'e le. Oˇ ve chaw yaꞈ nyi awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi k'awehˬ lawehˬ mehˆ k'o, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ pyawˬ gaˇ ve k'o, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le? Gu tuˬ ve awˬ ceuˬ k'o, yaꞈ nyi gu tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ liꞈ bvuhꞈ k'o, teˇ paˉ awˬ bvuhꞈ k'o, teˇ paˉ awˬ shiˆ baˬ tuˬ keu laˇ ve le. Naˍ meuˍ taˍ yuˬ law k'o, teˇ paˉ naˍ meuˍ taˍ bvuhꞈ k'o, yaꞈ nyi teˇ g'aˇ correction k'oˆ ve chi shiˆ baˬ tuˬ ve cawˬ ve. Te yaꞈ puiˉ ve tehꞈ G'uiˬsha shiˍ ve, chaw yaˇ kaꞈ shiˍ ve, chi pa taw te yaꞈ laˇ k'o haˉ gu k'oˆ ve, yaꞈ nyi te yaꞈ k'o yaꞈ nyi haˉ gu sheˍ. K'o yaꞈ nyi nawˬ maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ henˇ yuˬ, nawˬ aˉ nyi aꞈ kehˉ yaꞈ nyi awˬ leuˉ leh g'a k'awꞈ shiˍ la piˇ tuˬ cawˬ ve. Awˬ bon uiˍ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ nawˬ haˉ k'oˆ piˇ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ shawˉ pawˍ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve nawˬ maˇ shiˍ. Nawˬ yaꞈ nyi te tuˬ cawˬ ve kanˉ yaꞈ nyi haˉ te, yaꞈ nyi maˇ te k'o, shawˉ pawˍ awˬ pon nawˬ awˬ pon teꞈ chiˉ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Shawˉ pawˍ ngaˬ hui yaꞈ nyi kanˉ te ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, yaꞈ nyi awˬ pon te ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a ve awˬ bon chaw aˉ nyi htaˇ te ve htaꞈ g'a ve k'o, shawˉ pawˍ awˬ bon k'awꞈ g'a gaˇ k'o, yaꞈ nyi nawˬ kanˉ maˇ te leh maˇ hpehꞈ. Yaꞈ nyi k'oˆ ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ yanˇ cawˬ, yaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw, peuˬ aˉ ve awˬ ceuˬ kaꞈ taˇ dawˇ nyi chehˇ, peuˬ aˉ ve awˬ vuiˬ kaꞈ taˇ pfuhˇ toˇ a. Maˇ gaˬ la sheˍ ve vuiˇ suhˍ ve awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui chi hk'e te taˇ dawˇ hkiˉ taˇ dawˇ haꞈ taˇ kawˆ. Hk'a dehꞈ gu taˍ hehnˇ taꞈ. Yaꞈ nyi tehꞈ k'oˆ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te keunˍ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi htaꞈ a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ nyi tehꞈ shawˍ leh, ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha a loˍ hk'aˇ suh te k'ai-oˬ. Oˇ hk'e te k'o lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ a laˇ k'o lehˬ, chaw yaˇ chi awˬ a shaꞈ teꞈ pyawˬ leh ha lehˬ puiˉ k'o, awˬ hk'a lehˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Maˇ mawˬ puiˉ k'oˆ ve hk'e le naˉ, chehˇ sha puiˉ ve k'oˆ ve, maˇ mawˬ puiˉ ve chehˇ sha puiˉ ve k'oˆ ve kaꞈ, teˇ pawˆ tiˉ a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve chi geh cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve k'oˆ ve chi, peuˬ aˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ pa taw kaꞈ hpehꞈ ve hk'e le. G'uˇ suhˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ nyi a leh awˬ hk'a lehˬ, dawˇ haˍ ve hpehꞈ puiˉ ve chi maˇ ha lehˬ. A shaꞈ teꞈ maˇ pyawˬ. A shaꞈ teꞈ pyawˬ gaˇ k'o, yaꞈ nyi ceh a shaꞈ teꞈ, yaꞈ nyi teꞈ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'o lehˬ, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naˆ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ a va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ la ve shiˉ peuˬ ngaˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ gaˬ peuˬ. Teˇ haˉ maˇ g'a gawˬ leh zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a jehˇ taˉ leh, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ k'awꞈ g'a nawˇ la peuˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh yaꞈ nyi teˇ nyi k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ pyawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ taˉ peuˬ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve maˇ cawˬ ve hk'e, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ pon dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a a shaꞈ teꞈ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve nyi hk'aˇ suh ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Hk'a te hk'a dawˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui loˍ chehˇ ve awˬ bon g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lawˬ hkawˉ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ lehˬ venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ pfuhˇ taˍ ve kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha geh chiˇ aꞈ htaˇ, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma, co shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ, awˬ hkuiˉ awˬ maˇ, awˬ haiˬ awˬ haˆ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui loˍ ve chehˇ sha puiˉ ve, caˇ mehˍ puiˉ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te ve pa taw, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a ve hk'e, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve leh a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha geh ceh tiˉ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ sheˍ. Ha lehˬ ve chaw geh ha lehˬ leh, hawˬ ve chaw geh hawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma htaˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ ve hk'aw lo, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ ve awˬ nyi teˇ nyi kaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ nyi aꞈ kehˬ baˆ ve mvuhˇmiˬ cawˇ taˍ, Ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ mawˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui k'oˆ chehˇ kuiˬ htaꞈ ca gu tuˬ ve, oˇ kaˬ lo jawˇmawˇ chehˇ taˍ peuˬ ve, daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw, g'uiˬ hpu paˍ ngaˬ hui hpu daꞈ tuˬ yoˬ. Chehˇ kuiˬ oˇ ve hk'aw chaw daꞈ uiˍ chehˇ taˍ, teˇ nyi k'o ngaˬ htawˇ oˇ kaˬ chehˇ yoˬ. Bon g'a ve pa taw, nawˬ mvuhˇmiˬ hk'aw lo na sha ve k'aˉ meuˇ hkawˇ k'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma maˇ g'a k'awꞈ dawˇ haˍ, co co ha lehˬ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw, g'uiˬ hpu paˍ ngaˬ hui hpu daꞈ tuˬ yoˬ. Chehˇ kuiˬ oˇ ve hk'aw chaw daꞈ uiˍ chehˇ taˍ, teˇ nyi k'o ngaˬ htawˇ oˇ kaˬ chehˇ yoˬ. Awˬ pa haꞈ pehnˇ ve laˇ shawˍ peꞈ laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naˍ laˇ pa taw, yawˇ geh mvuhˇ naw hk'oˆ g'a gaˇ ve teˇ yanˇ, chi mvuh g'awˇ hk'aˇ ngaˬ k'aˉ meuˇ tuˬ yoˬ. Daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw, g'uiˬ hpu paˍ ngaˬ hui hpu daꞈ tuˬ yoˬ. Chehˇ kuiˬ oˇ ve hk'aw chaw daꞈ uiˍ chehˇ taˍ, teˇ nyi k'o ngaˬ htawˇ oˇ kaˬ chehˇ yoˬ.